ما علمتنا. Amin. الحمد لله والصلاة على رسول الله وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. إن الشكل مگوکی چما ji امتداد جسمی را اوانا نکارا مگو صورت و شکل نابن فقط ji felekê ra dibe. Şekil nabin ji wana ra ji imtidada ra şekil tune ne nabin ji wana ra felekê ra dibe. إن الشكل حصل للفلك عن طبيعة قوة أوجبت لهيولاه تلك الجرمية. الشكل حصل للفلك عن طبيعة قوة حاصل بيج فلك را أصول ويجي طبيعة قوتك وسائك أوجبت واجب كريه طبيعته وقوته لهيولاه هيولا فلكرا يعني تلك الجرمية أو جستي طبيعته وقوته وجستي هيولا ورا شكل دا واجب كرني. أساس فرق ما كلامه هيولا تنية فلسفة دا هيولا هي. أساس هيولا معزمية. ماله شو yani? Şimdi düşünce bitti xani ki çeki. Ji xani û çêkirinê ra gere erse hebe, temel bê vedanê. Ji vê ersê û temelê ra xaniyek tê çêkî tê beton û çîmento û demira çêkî tê çamorê û kevira çêkî tê kerpîça çêkî tê tûla çêkî. Avan malzemaneke heyûla tê got. Heyûla seyda ji alema manewiyatê ji alema manewiyatê ji alema yani tiştê xeyrê cismî ilk madda ku derbasê alî dünyayê biye ilk madda heyûla ya. Şimdi tişkî ku tu çêkî ewan madde tê çêkî ew madda re tê gotinê heyûla. Tamam. Bele. إن الشكل حصل للفلك من عن طبيعة قوة أوجبت لهيولاه هيولاه فلك را واجب كني تلك الجسمية أو جسمية دا واجب كرني. ولم يكن ذلك الشكل حاصل بج فلك را نين لها عن نفسها أو عن جرميتها. اف شكل هيولا ورا نج نفسها هيولايتها ورا نج جرميتها ورا. يعني اف شكل حصل للفلكي أوجبت لهيولاه تلك الجرمية أوجبت لتلك الشكل كتش هيولا ورا تشدبه نج نفسها هيولا راي ونج جرمي هيولا راي. فلما وجب لها ذلك وقتك واجب لها جهيولا ذلك الشكل وجب بإيجاب ذلك السبب واجب بإجابة وسبب كجرى أذ شكل هي أن لا يكون لما يفرد بعد ذلك جزءا ما للكل. وجب بإيجاب ذلك السبب تنقو كي حصل للفلك عن طبيعة قوة أوجبت لهيولاه تلك الجملات ولم يكن لها عن نفسها وعن جرميتها. دمك السبب بو سبب بو أو طبيعته بو أو قوة أذن قيام طبيعة قوته طبيعة قوته. فلما وجب لها ذلك واجب هيولايرا ذلك أذ شكل إني وجب بإيجاب ذلك السبب بإيجاب ذي قوته هناك أن لا يكون لما يفرد بعد ذلك جزءا. Çûmayek tê teqdîmkirinê di piştî ku vî şekilî çêbû tê gotinê jê re cuz e, en la yekûne malîl kullî. Tiştê ku li kullê re be ji cuzê re nebe. Ê rast e. Yanî mesela ew quweta kullê ayrî ye, quweta cuzê ayrî ye. Ji ber wê her du yek in. Her du ji hev ayrî ne. Wecebe bi îcabî zalike sebi en la yekûne lîma yufradu ba'de zalike cuz'en en la yekûne malîl kullî. Ew tiştê ku ji kulê re ye ne ji cuzê re be. Çima li kewnî cuz'en mefrûdan ba'da husûlî sûretîl kullî. Piştî ku sûretê temamî çê dibe hê eviya cuzekî jê ferz dikî, teqdîr dikî ke ma wa tişkî jê biqetînin ew ê şeklê wî jî awa be filan bêvan be. A ew tiştê ku ew ê ji wî cuzê mefrûda re hebe tiştê ku ji kulê re hebe ji wî cuzê mefrûda re tune ye. Ne ku ji ber Yanî cuz li pey kullê ye ya kul li pey cuz'ê ye. Ji bo be'diyeta wan nîna. Ji bo buyûtê wan ne yek in. Ew quweta ku ji wan re hatiye dan ne yek e. A bela wî ya. Welhasil çi dibêje? Manahu Mana vî kelamî enne şekle hasale lil felekî an tabiatî quwetin ewcebe liheyula û tilkel curmiye ewa mana wî viya ev e ev e. Enne şekle hasale lil felekî an tabiatî quwetî. Şekil hasil dibe ji felekê re ev husûla şeklê jî ji tebîetê quwetekî tê. Yanî di tebîetê wê felekê de quwetekî heye. Ew quwet, ew cebet li heyûlahu daye wacibkirinê ji me'zemê wî re ewelen tîlke sûretil cismiyetel muayyenetel muxtesete bîhî. Jê re wacib kiriye ji wê heyûla wê re daye wacibkirinê ew sûrê cismiyê ku mueyyenê û xasê pê ye. Erê. Ew sûre. Yanî ez xulam di vir de şerê wî li ser ku çima cuz û kul bi eynî şekilde nayên degişkirin. Yanî her du ne wek hev in. A her du ne ne wek hev in. A derdê wî ev e a. Eynî şekil nînin. Eynî şekil nînin yanî mesela cuz ayrî ye kul ayrî ye. Ha a saxik li ser wî ye a. معناه أن الشكل حصل للفلك عن طبيعة قوة أوجبت لهيولاه أولا تلك الصورة الجسمية المعينة المختصة به Ku xasê felekê wî jî pê re daye wacibkirinê jê re. Me zalike şeklul muayyenul lezî lezîmeha. Ew şeklê muayyenê ku lazimê heyûlayê ye. Welem yekun şeklu leha an nefsî heyûlahu. Nefsa heyûla nîne wela an sûretîhel cismiye. Belkî ji tebîetê wê quwetê ye. Ne ji nefsa heyûlayê ye. Û ne ji sûretê heyûlayê cismiye ye, ancak ew şekil ji tebîetê çi ye? Ji tebîet ji quwetê ji tebîet ji tebîetê quwetê ye. Ji quweta hesele lil felekî an tebîetê quwetê. Ji tebîetê quwetê ye wisa jê re çêbûye. Yanî çi dibêje lo? Ve yurîdu bidhalike l-quwweti es-surete n-new'iyete lil-felekî. Yanî ew sûretê ku xasê bi felekê ve ye. Sûre new'î. Yanî mutleq sûre nine ya. Ew sûre ew sûretê ku ew şeklê ku xasê bi felekê ye. Şimdi ew şeklê ku xasê bi felekê ew şekl çi ye? Ewan em li hawa dinirin em çi dibînin? Em Em bi şevê lê binere em stêrka hîvê eger çi be em dibînin ew tarîtî ve ya ronkayî ve ya nam axir bûya şeklekî em têra dibînin. Em bi ro lê binerin ku sayî be em şînayîkî têra dibînin başka em tişkî têra dibînin. He? Nabînin ev e ya. Wel-quwetu ku dibê ve yuridu bidalî bi tilkel quwetî es-surete n-new'iyye. Wel tu got hasene lil felekî an tebîetî quwetî. Tebîetê quwetekî ew quwet çi ye? İsmin li mebdeî tegayyurî. Min şeyin fi gayrî min heysu ve gayruhu. Quwet navê başlangıça tegayyura di tiştekî de ama ew tegayyur di gayra da. Ne di wî de. Min heysu ve gayruhu. Ji bo ku gayrî wî ye ew tegayyur di wî gayrî de çê be, di wî de çê nabe. Ew xwe ew ew e. Yani ew tiştê ku yansımışî me dike ew nefsa wî nîne, ew tiştî din e, ayrî ye yani. Yani ku ana em lê nêrin ew tiştê ku em jê hez dikin, em dibînin, em faradî dikin, di eqlê xwe de didine çêkirinê, ew tiştekî ayrî ye jê çêdibe. Jê çêdibe. وَالطَّبِيعَةُ تُطْلَقُ عَلَى مَعَانٍ مُتَنَاسِبَةٍ. Tabiat. Bira gelek maani ama wan maani anikay tevcî uygunê hevdûne. وَالْمُرَادُ هَاهُنَا هُوَ الذَّاتُ نَفْسُهُ. Kutbi an tabiati kuvvetin yani ji nefsa ve kuvveti. Tabiat bu nefsa ve zat ve kuvvet. هو الذات أو ما يصل عنه الفعل لذاته. طبيعة بالطبيعة قوته يعني نفس قوته ويأخذ أو تشيك طبيعة ما يصل عن الفعل لذاته. ذاتي فعل جي به. يعني كفعله. فعالية جي به. ما دامت فطبيعة القوة هي ذات الشيء الذي يصدر عنه التغير الذاتي في غيره. طبيعة قوة كتب طبيعة قوة. طبيعة القوة هي أو ذات الشيء الذي يصدر ذاته الشيء كجي تغير شيء تغير ذاتية أو تغير غير شيء. تغير غير شيء. Yani mesela te malzeme bini ber hevdu te bikini hevdu wan malzeme hevdu ki çe biki ava tagayyür ki gayra da te şekleki din derkete meydanı. Yani ev şekli demir û çimento falan û bêvan de neket meydanı ev şekleki derkete meydan. Yani şekli maddetiye de güç bu. De güç. Yani هي ذات الشيء الذي يصدر عنه التغير الذاتي أو التغير في غيره. أو والمراد هنا هو الذات نفسه أو ما يصدر عنه الفعل يجب. إذا ما يصدر عنه الفعل بيجد شيء أو المصدر الذاتي من الشيء الذي يصدر عنه التغير في غيره. إيش هذا هي كنا؟ Denk Seyda. Efendim. İcab Son ev cümle koy paşi tekrar bike هو tekrar. مجو والطبيعة تطلق على ما والمراد ها هنا والذات نفسه أو ما يصدر عنه الفعل لذاته. منا مسبب الذات به. فطبيعة القوة هي ذات الشيء الذي يصدر عنه التغير الذاتي في غيره. بکی که معلومات که بهدو دخی خانی که جه در که أو شکل خانیه. المصدر الذاتي من الشيء الذي يصدر عنه التغير في غيره. يا أو مصدر مراد بالطبيعة القوة يا المصدر الذاتي. قوة يا مصدر ذاتي من الشيء الذي أو مصدر ذاتي جوي تشتكي يصدر عنه التغير تغير في غيره. تغيرات غير تلا صادر دبه. يعني كتبي قوة طبيعتي ويا قوة طبيعتي يعني طبيعة. Ew quwet bi xwe ye ya masderê wê quwetê ye. Yanî ew tiştê quwet jê çêdibe. Ew quwet jê çêdibe. Belê. Ji van hatiye yek. Sima qale musanif ewa gotiye. Di îbarê metnê de re نقول لك إن الشكل حسن للفلك عن طبيعة قوة أوجبت لهيولاء تلك الجرمية. Evet. ثم قال فلما وجب خمسة قوتشي فلما وجب لها ذلك ولم يكن لها ذلك لها عن نفسها وعن جرميتها فلما وجب لها جيوليرا ذلك الشكل وجب بإذاب ذلك السبب أن لا يكون لما يفرض بعد ذلك جزءا لما جزءا ما للكل لكون جزءا مفروضا بعد حصول أول. Yani tamam ji vî evê heyûlatiyê re ji evê heyûlatiyê re evê mesela degişkbûna hanê dide wacib kirin ama ji cüz'ê mefrûd re evê tiştî tuna. ثم قال فلما وجب لهيولى الفلك ذلك الامتداد والشكل فلما وجب لهيولى الفلك ذلك الامتداد والشكل وتكج هيولى فلك واجب اوان oluşuma olan şekla وجب بإيجاب ذلك السبب المذكور الموجب لتلك السورة والشكل للهيولى أن لا يكون سورة الكل ولا شكله لما يكون بالفرد بعد حصول الكل جزءا له. Tamam. Hadi bakalım. Ben şöyle. Tamam. Mesela sen Evet. Mele Seydam. ثم قال مصنف واجد فلما وجب لهيولى الفلكي واجب ذلك الامتداد والشكل. Evet. أول معظمة أو الشكل وقتك واجب وجب بإذاب ذلك السبب المذكور الموجب لتلك السورة واجب بإجابة والسبب وهذا بعد كلمة وموجب السورة رأي والشكل موجب السورة والشكل الهيولاي رأي وجب أن لا يكون سورة الكل ولا شكله سورة التمام وشكله لما يكون بالفرد شكل تمامي وشكل كلي إيه ولا جمعك بالفرد بعد حصول سورة الكل جزءا له. في حصول سورة التمامي أن لا يكون سورة الكل جزءا له. Tamam. Ez olan. Yani mesela megoya mesela ev heyulatiya felekê ev şekl û ew dide icab kirin. Dedi ku dide icab kirin ev ya îca nake lazimê xwe ev şekl û ew kê hanê ji bona kullê farazî hebe piştî cüz'î wî. Ew tiştek em farazî bikin perçekî jê têne cüz'ê wî yûkan nake lazimê xwe. Nake lazimê xwe. Yani evê farazî û evê bilfi'l evê mesela heyulatiye evê heyulatiya felekê ku ber rastê ye ber çava ye ew şekl û imtidada wî dide wacib kirin ew sebebê quweta ku heyulat tabiatê heyulaya de ye. Ama di evê farazî de viya nake lazimê xwe. Ew çikî farazî ye tu di zêhna xwe de yani di zêhna xwe de wî farz dikî ya. Belê. دبي وقد وجب ذلك الكون بالفرد جزءا للكل. بله. بعد حصول سورة الكل بشتي سورة كل شيء بشونا أبيات فراديدكي. ليه؟ أو أبيات فراديدكي نابا جزء كلها. ها. أو فرضية. دبي أي لما أوجبت السورة النوعية للهيولى. ها. سورة النوعية. Ew sûrê wê ku ew li serê ye. Wacib kir el îmtîdad el muayyen we şekl el muayyen. Wexta ku ewcebet el îmtîdad el muayyen we şekl el muayyen ewcebet en la yekûne lil cuz'î l hadisî ba'd el kullî misle ma lil kullî. Yanî tiştê ku tiştê ku Ji cuz'ê re heye ji kullê re ji gere heve tiştî wisa tune. Tiştê ku wacib ew sûrên new'iyê ji heyûlayê re ye, heyûlayê re ku daye wacibkinê ew malzemê bellî û şeklê bellî tam e, ew yanê ka nade nade wacibkin nade wacibek ku ew cebet dide wacibkinê ku ji cuz'ê hadis re di piştî kullê de Tiştê ku ji kulê re heye ku ji cuzê re hebe jî nîne. Eh, tamam. Yani ji ji ew kî wî re heye, ji cuzê wî re heye, ji ji kul kulê wî re heye en la yekune li cuz'i l hadisi ba'de l kulli misle ma lil kulli. Ew tiştê ku ji kulê re heye wacibe ku ji cuzê re tune be. Şekl û îmtîdada mueyyen ku ji kulê re heye di peyda ku cuz jî tê meydanê ji cuzê re tune. Çima li kewnî cuzan hadîsen ba'del kul. Cuzekî di pey wî de çêdibe. Ew ayrî ye, ew ayrî ye. Şeklê wî ayrî ye, şeklê wî ayrî ye. Hadis bûye piştî kulê de hadis bûye. Piştî tamambûna wî de hê ev cuzê yê çêbûye. Îmtîdada wî ayrî ye, Ew jî farad dikine. Faradî ew. Tamam. Ve qed ixtelefe nusexu hahuna. Li vir de nusxê metnê biraz degişikir. Belê. Fefî ba'diha tekerruru lafzetil kullî. Di lafzê lafzetu suretil kullî. Belê. Di pêş dawiya metnê de dibe ku ba'de husûlî suretil kullî. Ba'de husûlî suret la yekûn lîma yufredu ba'de zalike cuz'en ma lil kullî li kewnî cuz'en mefrûden ba'de husûlî suretil kullî. Yek îbare ev e. Tekerrer lafzu suretil kullî ihdahama mexfûdetun Ba'de husûlî sûretîl kullî, ba'de husûlî sûretîl kullî, yanî ku ev sûretî mexfûd e li kewnîl husûlî mudafen îleyha. Erê tamam. Ha. Wel uxra merfû'etun, husûlî ca tune. Erê. Ma li kewniha fa'ilen li qewlî la yekûnû. Îca wê gavê îbare çawa ye? Wecebe bi îcabî zalike sebebî en la yekûne lîma yufredu ba'de zalike cuz'en ma lil kullî li kewnî cuz'en mefrûden ba'du cuz'en mefrûden la yekûnu lîma yufredu ba'de zalike cuz'en ma lil kullî suretul kullî la yekûnu lîma yufredu ba'de zalike cuz'en suretul kullî. Awa ye îbare. Belê, îja ew kul dibe fail. La yekûnu lima yufradu ba'de zalike cuz'en de la yekûnu lima yufradu ba'de zalike cuz'en la yekûnu suretul kulli. A îbare wa îca ê di tune ya. Erê. A ewsat ya. Ve ma'nahu. Anayı ev e. La yekûnu lil cuz'i suretul kulli ba'de husuli suretil kulli. La yekûnu lil cuz'i suretul kulli ba'de husuli suretil kulli. Ve huvel esah. Binê, yani Em esah jî ewha be. Yani piştî ku kul çêbiye, suretekî standiye, di pey de cuz jî çêbibe, eynî gere suretê kullê bisîne tişkî wisa tune. Ve fî ba'diha lem yetekerrer lafzetu suretil kullî. Suretê kullê ji xwe tune. Tekrar nebiye. Tamam. Carkî tenê mezkûr e. Tamam. Ve yekûnu fa'ilu qewluhu ve yekûnu fa'ilu qewlî la yekûnu bê la yekûnu lîma yufredu ba'de zalike. Failê wî yekûnu fa'ilu la yekûnu damîren ya'udu ila lafzî zalike. Qewlî felemma wecebe leha zalike. Felemma. Felemma wecebe leha ji heyûle ra zalîke ku çi cirmiyet û şekil wecebe bi îcabî zalîke se en la yekûne welemma wecebe leha îca zalîke yanî ku ev şekil û cirmiyet في قول لما وجب لها ذلك يعني الشكل المقدم ذكره. وإن أقول لك إن الشكل الحصل الفلكي لا يكون ذلك يعني لا يكون أو شكل. لا يكون ذلك فلما وجب لها ذلك يعني الشكل المقدم ذكره. وقتكم فلما وجب لا يكون ما وجب أو شكل ناب لما يفرد بعد ذلك جزءا ناب أو شكل ناب جزءا ما للكل ناب جزء ما يكون كل راية لكون جزءا مفروضا بعد حصول صورة الكل. يعني بتشتي بعد حصول ذلك الكلي وهذا جزء مفروض. ويا ناب جزء مكرا ناب جزء ولا يحصل الشكل مال الكلي أن يحصل للجزئية. يعني ذلك يعني الشكل المقدم ذكره. لا يكون الشكل المقدم شكل نابه جزءا لا يكون جزءا نابه جزء مال الكلي أو شكل نابه جزء أو جزء كجو ما يكوش كلي راي. كما لكونه جزءا مفروضا. جزء مفروض بعد صورة الكلي. وجزء أن يكون فاعل قولي لا يكون هو ما في قوله مال الكلي. إذا العوام لا وجب بإيجاب ذلك السبب أن لا يكون لما يفرد بعد ذلك جزءا أن لا يكون مال الكل أن لا يكون مال الكل نبأ مال الكل لا يكون مال الكل لما يفرد بعد ذلك جزءا. يعني نابع وي ما يكون ما يفرد جزءا يعني ما يفرد للكلية ما يفرد للكلية كما يكون للكلية. أو ما يكون للكلية فعل وباشي بيجي أن لا يكون مال كلي نبأ أو مال كلي لما يفرد بعد ذلك جزءا يعني جزءا لما يفرد بعد ذلك. أظن معناته فهمي عبارة بروناميني والنابه بقلب تلهب لفقان بريانية تفهم. بلا مغلقة. مالي مالي مالي. ويكون على هذا التقدير ما هذه موصولة بمعنى الذي أو ما للكلية ما موصولة بمعنى الذي. الذي أم في عندك شيء بقية؟ وزان خوازين بيجي. يا دبيكي نقول لك إن الشكل حصل الفلك عن طبيعة قوة أوجب لهيولاه جرمية الشكل لا عن نفسها ولا عن جرميتها بل كش طبيعته وقوته. يعني ما وصفه. فهذا له عن عارض ومانع. أب شكل بوج فلقرا عارضك ومانعك وبسبب مقارنة ما يقبل تلك الصورة ويحملها ويتجزأ بها. أساس مثلا فهذا له أبيكش فلكرة هي عن عارض ومانع. عارضك تشتكي عارض به ومانعك هي. وهذا له عن عارض ومانع فهذا له بسبب مقارنة ما يقبل تلك الصورة. Sebû mayê ku wî qebûl dike we yehmîluha û wî hildigire we yetecezze'u bîha û bi wî parçalanmış dibe. Yani tê cüzekî ya cüzekî wa tê Yani fehaza ey hadel halu lil felekî en ardu. Ev hal ji felekê ku tê ji ber arîzekî ye we mana el kullî wel cüzî el mudafî ehedûme el axerî. Yani tiştekî dûrmekî halekî lê peyder dibe loma ku vî şeklî wî ewkî distîne. Ew şekil distîne. Ew şekil ku çi ye? Mana kullî ve ya cüz'a el mudafî ehedûme el axerî. Yani dibê kullê biya ya cüz'ê biya. Belê. Yani kullu cüz'ü kulliyet nisbet bal cüz'iyeta yi ve cüz'iyeta yi nisbet bal kulliyeta. Belê. Ev ya en arzîn ev şekil ya arizî çê dibe. Ha. Ve mani'in. O mani'in jê. Manekî jê. Ve o mane çi ye? Kevnül cüz'i cüz'en mefruden ba'de husulil kulli. Ku cüz'ü mefrudê piştî husula kullê de ye. Indî ew ya engele ku çi be? Engele ku malil cüz'î malil kullî hebe ji cüz'ê re. Malil kullî ku hebe cüz'ê re. فإن المعنى فإن هذا المعنى هو المانع له عن قبول ما يقتضيه السبب المذكور. Evê mana hani ka ku ji bo ku di piştî de ew ki mane kewn cüzî cüz'en mefruden ba'de husulil kulliye. Tamam. Ji bo ku piştî husul hadel mana huvel mani'u lehu mani'ê cêraye an qebûlî ma yeqtedî sebel mezkûr. Ew sebebê ku ma tesmiyeta malil kullî ku ji cüzê re jî hebe ew ya nayle ku bibe. Jê re tune, belê. Çünkü di piştî wî de çêbiye. û mefrûd e jî ya. û me got fehada lehu an aridin ve mani'in ve bisebebi muqarinetî jî me got. Belê. Welî sebebi muqarinetil maddetil qabileti lissureti cismiyetil hamileti iyyaha el mutecezziyeti ma'aha bi tayriyanil infisali anha. Belê. Fehada lehu Amin. Yani ev hal ji bo felekê re ev şekil ev ya nika ji bo vî sebebî re ye. بسبب مقارنة المادة القابلة للسورة أو مادة قابلة للسورة السورة الجسمية الحاملة يا أو مادة المقارنة القابلة للسورة كهيولا بوا. المادة القابلة للسورة الجسمية الحاملة إياها الحاملة إياها كحاملة إياها جبوي مادرة المتجزئة معها حسب بيرا بتيار الانفصال عليها انفصال سري تشبه بهبدورة باشا باشا به جاكو به. تمام تمام. بس يا الله. أصابكم الله خيرا كثيرا. يا نعم. أمانة خدا خاطرت. بابا المسألة.